Qanorooqareermat silassarlu saqqummiunneqareermat maanna allarluinnarmut saassaagut. Aallakaatitap naajartulernerani Sisimiunut attaveqarumaarpugut, tassani Lars-Erik Ski Festival 2025 aqagu aallartittussaq tusagaqarfigissagatsigu. Unnia pissanganartunik sammisaqartoqassamaartoq. Siullermillu nipilersornerup silarsuaani aqqit ilisarnartut saqqummersitseqatigiittut aallarniutigissavagut isersimasoraakka Siiku aamma Miki tamassa. Qujan. Saqqummersitsinissinni pilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Aap. Tassa aallakaatitap naalluinnalernerani saqqummersitamiit appittut takusaqarfigiumaarpagut. Siullermik ilanngutassiamik takusaqaqqaalaassaagut. Nipilersoqatigiit Siiku Miki peqatigalugu novembarip 14-ianni saqqummersitsipput atserlugu Malugivara. Erinnat aqqanillit saqqummersinneqarput. Spotifymi maannamut tusarnaarneqarnerpaaq tassaagallarpoq Qaammat Nuisoq. 6000-eriarlugu tusarnaarneqareersimalluni. Albummilu tamakkerlugu 40.000-eriarlugu tusarnaarneqareersimavoq. Tusarnaartarfinni soorlu Apple Music-ikkut kisitsaataat tassani ilanngunneqanngikkaluartut tusarnaarluarneqalereersimapput. Albummi Malugivara qaqugukkulluunniit tusarnaarneqarsinnaalereerpoq. Spotifymi, Apple Musicimi saqqummersitsivinnilu allani. Nipilersortartut ilisimallualereernikuusagut tassaasoq Siiku aamma Miki Thomsen marluullutik albummimi saqqummersitsipput. Erinnat assigiinngitsut aqqaniliusut tassanilu ilisarnartut soorlu H.H. Suersaq aamma rappertartoq Jens Kleist normuni assigiinngitsuni ilaapput. Saqqummersitarlu pillugu maanna pulaartoraavut Johannes Sigurdsen aamma Miki Thomsen tamassa. Qujan. Tassa ullualuit saqqummersinnikuusarsi saqqumisimalereerpoq. Qanoq ippisi? Nuannaar. Tuttaqartaartorujuuvoq ila tusarnaaginnaavippasikkamikkit. Taava tupaallannalaartarami takullugu sumut killissimanersoq. Nuannaarutigisarparput taanna ilaannilu illariilittarluta. Tassa taamatorluinnaq. Pissanganalaartarsimassaaq. Nuanneq tassami una siullermik uanga kisima atera atorlugu saqqummersitsigama imannak annertoorujussuarmik streamerneqarnikuunnginnami. Taava ukua soorunalimi aalajangiisooqataapput massakkut inississueqataapput Mikikkut Jensikkut H.H.-kkut aap kisianni tassa ingerlarsorput. Qanoruna pisoqarami saqqummersitsinissarsi taakkorpiaallusi siunertaalersoq? Tassa uanga erinniorujortarama taalliorujussuaq taava erinnat assigiinngitsut soorlu uanga nipera aallaavigalugu takorluuigaangama nipera qataattuaraannilu qatittunanilu qeqqaniikkami baritoni taamani taasiga. Taava erinnat ilaat soorlu pisariaqartitserpalukkamik qaffasissumik, tassami qataannerusumik, nilliasartumik, tassami erinarsorsinnaasumik, tassanilu Miki piukkunnartinnikuugakku. Illimmi qanoq suleqatigiilernersi, qanoq ilinnut ippa? Uanga qangali kissaatigiuaannarnikuugakku erinniunneqarlunga taalliunneqarnissaa nammineq, ajornanngitsunnguugaluarpoq. Kisianni uanga aallartikkaangama unipallattarama. Taamaammat iluartorujuuvoq taama saaffigineqarluni. Aamma qangali nipilersoqatigiittaratta immitsinnut ilisimaarilluaratta uanga inissaminiiginnarsoraara taamatut aamma suleqatigiilernerput. Juaans, illit aappassaa albumimi saqqummersitsivutit. Tamanna ilinnut qanoq isumaqarpa? Saqqummersitsisartut nipilersortartoqatimik misigissuseq taanna nalunngilaat qanormita tiguneqassua, tusarnaartartummik qanoq pigiliutissavaat, taanna maluginiarpara taanna. Nuannersunik tusallattaavunga. Assigiinngitsut. Ilaasa erinat allat nuannarinerpaagaat, ilaasa allat, ilaasa soorlu. Sisimiuniikkatta sapaatip akunnera qaangiuppoq. Soorlu maluginiarneqarlualereersimasoq. Erinarsullattaalereersimagaat. Soorlu Sumippit asasaq ila Mikimut erinarsortillugu torrassuarpoq. Aamma tusarlugu allap erinarsortartup. Soorlu Patrick erinarsoraa. Taava soorlu Patrick isaaniik qanoq oqaluttuarineraa aamma qiiamernalaarluni. Soorlu nuannarigaa takusinnaallugu aamma soorlu uanga allatut isumaqartunga taanna allatut isumaqartoq. Tassani sungiusaruttorluta tusaalerakku erinarsoraa aamma tassa alutornaq. Illimmi soorlu erinarsoriaaseq assigiinngitsut tassani atorneqartut. Ilinni namminiorsusiminik inissereernikuupput imaluunniit illit arlaatigut Johansimut tulluarsalaarpit? Naa, ilitsersorneqartorujuunikuuvunga, uanga aamma taanna pisariaqartittarpara. Toqqammaviusumik ilinniakkanni ilitsersorneqarnissara pingaarutilerujussuusarami. Taamaammat soorlu tassami uanga nammineerlunga isumaga malillugu erinarsorsimagaluarukkit ilaatigut immaqa allaanerujussuusimassagaluarput. Kisianni taava uuma nuannequtigiinnarpara aamma, tassami. Taama suleqatigiinnerput pitsaasorujussuuvoq uanga aamma imaattoq. Taamatut eqqumiitsuliortutut imaluunniit qanoq pinngorartitsisutut aamma tassuunakkut nikeriarpugut. Ataat marluullunuk ila malunnarpoq imaattoq. Aamma immiussiinnarneq ajoratta kisianni eqqartortaratsigu qanoq piniarnerluta. Ila. Ilaanni soorlu erinnat piareeqqapput kisianni taava tusarnaaqqilaariarlugit ilaanni nutaanik aamma isumassarsisarannut. Taanna nuannersorujuuvoq taamatut suleqatigiinnerput. Soorlu qanoq suleqatigiilluarnersoq immaqa oqitsuaraasimavoq. Aporaaffeqanngilanga aamma eqiagigunaratsigu assortuunnissarput. Soorlu assersuutigalugu Paarinnga. Paarissavakkimmi taamaannikuugaluarpoq taava. Siunnersuuteqarpoq Paarissavakkilli. Taava. Taamaanniarli. Aamma erinaq taava. Allatorluinnaq taallartaqaraluarpoq. Ikinngummi narrungerpasilaaramiuk taava. Ajunngilaq. Ajunngilaq. Allapallanniaruk. Immaqa tassa 22 minutsit. Tassa allappoq erinarsorpaa piareerpoq. Soorlu. Tassa. Aamma malugivarami rappernera aamma ila. Ikinngummi aatsaat uani rappernilerlugu. Taava. Biilintiuni. Misilillara. Taava. Sunaaffa sinnerlugu rappers. Aa, ilanngalaassuaa taava. Soorlu. Taamani tassami. Nuannerpoq. Aa. Tassuugu saqqummersitassi taallartaa ilaatigut tikilaassavagut. Uku albumimi saqqummertuni aamma allanik suleqateqarpusi soorlu H.H. Suersaq, Jens Kleist aamma Angutimmarik Fleischer. Taakku assigiinngitsut taagukkakka eqqarsaatigalugit taallartaatigut nipilersukkat ataasiakkaat qanoq ineriartorsimappat? Piukkuttarlunga nuk erinnami erinnamut assigiinngitsunik takorluukkakka aallaavigalugit taakku pileriartuaarnikut. Paarinnga takilaaraluarpoq instrumentalertaa taakku versit sisamaagunarput. Taava eqqarsaleriataarnikuugami, tassa allaffigiinnartarakkit Jens toqqaannaq aatsaalli uani soorlu uunga ikinngummut paareqqusaarpalaartugut asanninnermut unganermut tunngasumik qanuunerpoq. Rappersinnaavit tassa paasilluarsimagami taamannaana tassa nammineq suliarivaa. Taava aappaa qaammat nuisoq soorlu taartalernerani uanga nammineq isinnik tassami qatsussillunga social mediakka akerartuuttut imaluunniit Dansk Folkeparti nunarput qanoq isigigaa, Trumpip nunarput sorusukkaa, ataatsikkut qatsullugit tamaasa. Taava sinnerlugit tassa akerartornerami kisianni aamma alutornaq. Tassami nuanneq tiguartinneq verserparujuit taamani rappersinnaagai. Tassami. Inerneri, erinnerneri qanoq pinngorpat? Tassa uagut naqqaniit maluginiartalerakku ukiuni kingullerni soorlu pattagiaannarmik erinniakkat sunniuteqarnerusartut kimeqarnerullutik. Erinai pattarusaajutai ilusilersorniarsaralugit. Misiginiarsaralugit. Taanna pingaarneruvoq. Ila ullutsinni nunatsinni takussaanermik, nalinginnaanermik aatsaat imigassartorsimalluni nipilersuummik sunnertinniarneq. Taava taanna alaamillugu nipilersukkat misiginiarsarivissorlugit. Ila, tassami. Taava tassuuna uppernarnerusuusisarami. Uanga isumanni. Tassami. Aalakoortinnani misigisinnaagaanni taakkua malugisinnaagaanni erinnat. Taava tassa qaqugukkulluunniit malugineqarsinnaavoq. Uanga isumanni. Immiussineq qanoq ingerlava ilai nalunngilakka Nuummiinngitsut uqunani peqataasut? Tassa immiussineq periarfissinneqarnikuugami suliffinni soorlu trommit vokalillu containereqqamik immiussinnaagit. Taakkua immiupput immikkut taava sinneri, guitarerneri, pattanneri, bassernerilu uagutsinnut immiullutik ilai Danmarkimi pattanneqarlutik. Jens Kleist Aasianni illorsuarmi taasagaanni immiussimavai rapperneri. Taavalu Københavnimi Soundscape Studiomi nipigissarneqarput. Tassa. Ungasiani ullutsinni suleqatigiinneq ajornannginnerulernikuuvoq immaqa qangaanni sanilliullugu. Saqqummersitaq saqqummilermat qanoq misigaasiuk? Arlaatigut ataatsimoorfeqarpisi? Naamik, uanga tassami. Ila uanga tarferusaaginnartuugama taava social medianiinnanga taavalu aamma imatut alapernaattorsuunanga tassami. Apeqqutaavoq aamma suna pineqarnersoq kisianni uannut imaannikuuvoq saqqummeriasaa ima paasitillattaasarpaanga. Taava saqqummersakkumut allaat suli taamatut ingerlavugut ikinngummut imaat allaffigilaartarpaanga qiviunga killippoq. Suu, uanga pikkoriffiginnginnakku taanna uaniinneq. Taava qujanartarpoq. Malinnaatittarmanga. Tassuugu naggasiutaa uterfigeqqissavassi. Siullermilli Sisimiunut attaveqassaagut, Majak Heilmann tassuugu attaveqarfigissagatsigu. Lars Sirach Ski Festival Sisimiuni decembarip qulinganiit 14-iat ilanngullugu ingerlanneqassaaq. Pisussaq paasisaqarfiginerujumallugu aaqqissuisuneersoq Majak Heilmann Sisimiunut attaveqarfigaarput. Haluu Majak. Hej. Lars-Erik skiftiugaluaq Arctic Circle Race-imi aallarniisuuvoq. Taanna atsiullugu Lars-Erik Ski Festival aqagumi ingerlanneqartussaq qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa Lars-Erik tulluartissimavarput uunga festivalimut atsiunniarlugu pissutigalugu tassa ujakkaartartut ataatsimoorfigisinnaasaannik pilersitsiserusukkatta unamminerinnaanngitsoq, GM-iunnaanngitsoq, kisianni allatut aaqqissuunneqartoq pilersinnialeratsigu atissarsiuunnikuuarput. Taavalu naggataatigut tulluartillugu Lars-Erik tarnera ingerlateqqillugu ataatsimoorsinnaanermik, nuannisaqatigiissinnaanermik uummateqarnera taamaattumik Lars-Erik Ski Festivalimik naggataatigut atsernikuuarput, taanna ukiualunnguit qaangiupput aallartitarput. Inuttaata anguniagaarisartagai qanoq ittut ilinnut pingaaruteqarpat? Tassa pingaartorujussuupput soorlu una sapaatip akunnera ineriartornermik, ataatsimoornermik, taavalu allanik qanoq taassavarput. Inoqatinik qallunaatut taasarpaat inspirerersinnaanermik inoqatigiissanut sisorartartoqatinut tunniussisinnaaneq, taavalu aamma meeqqat misigisaqartinniarlugit nuannersumik, taavalu takutinniarlugu uagut maani nunatsinni sisorartartut qanoq ataatsimoortarnersuarput nuannertiginersoq. Piareersaatit qanoq ingerlappat? Tassa piareersaatit ingerlalluarput annertunerusumik, tassa ujakkaartartut ataatsimiititaliata aaqqissuussarivaa taavalu uani Martilu, Martin Møllerilu marluulluta ataqatigiissaarneq pilersaarusiorneq ingerlapparput, ingerlannikuuarput piffissaq annertungaatsiartoq atorlugu. Imaattarpoq. Neriuppugut tassami programmi paasissutissat assigiinngitsut, angalanissat, najugaqarfissat, tamarmik inissereernikuupput. Aputissaqarluarpisimi? Tassa taqqama 5 centimeterimik apinikuuvoq. Løjperput nalinginnaasoq løjpiunngilaq kisianni Nalunnguarfiup tasiani tassani sisorarsinnaaneq, sisorarsinnaavoq massakkut taavalu aamma skifestivali aallarteriarpat neriuppugut aamma løjpeqalersinnaasimassasoq annertunerusumik kisianni nalinginnaasut løjperput atorsinnaanngikkutsigu Nalunnguarfimmi sisorarsinnaagutsoorpugut qujanartumik. Ukioq manna sammisassat meeqqanut inuusuttunut inersimasunut sungiusaasunullu tunnganerupput. Tamanna qanoq oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa programmi assigiinngitsorpassuarnik imaqarpoq, ullaakkumiit unnukkut imaqarluni. Tassa sisorarnermik sungiusarneq, teknikkikkut sungiusarneq ingerlattussaavagut, meeqqanut skilejrimi taasartagarput, norskininngaanniit ilinniarfiginikuusarput tunniuteqqillugu nunatsinnut sisoraatinik pinnguarneq assigiinngitsunik imalik. Workshoppertitsissaagut isumasiortitsilluta Nalunnguarfiup Atuarfiani, taavalu aamma saqqummiissaaq Marti, taavalu unnuit tamaasa aamma Nalunnguarfiup Atuarfiani nereqatigiinnerit pissapput, nerisassanik pajuttoqartassaaq. Taamaattumik assigiinngitsorpassuarnik ilikkagaqarnissamik, sungiusaqatigiinnissamik, imminnut piumassutsimik tuniseqatigiinnissamik, taavalu piumassutsimik tassa tunisineq, taavalu socialimik ataatsimoorneq. Ujakkaartartoq nalunngineqarluartoq Martin Møller sungiusaasunut pikkorissaasuusussaavoq. Tamanna peqataasunut ineriartortitsinissassinnullu qanoq neriuuteqarfigaasiuk? Tassa ujakkaartartut tamarmik nalunngilaat Martin Møller kinaanersoq. Ukiuni kingullerni arlalippassuarni nunatsinni sukkanersaq. Taavalu aamma ukiuni kingullerni arlalissuarni kisiartaalluni OL-imi peqataanikoq, qallunaatut taallugu ikoniuvoq Kalaallit Nunaata ujakkaartartut silarsuaani, sisorartartut silarsuaani aamma kunngeqarfimmi sukkanerpaanikuuvoq ukiorpassuarni. Pikkorissusaa taavalu misilittagai sungiusaasut taavalu aamma sisorartartut kivittarpai annertoorujussuarmik niveaumut pisitsisinnaallugit, taamaattumik isumaqartorujussuuvoq Martip tunniussinnaasaa misilittagaalu ingerlateqqinniarneri nunatsinni qujamasunnaqaaq. Illit aamma eqqarsartaatsikkut nukittunerunissamut tunngasumik sungiusaassamaarputit. Taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Aappi, tassa soorunami timikkut nukittusinnaavoq qasujaallunilu kisianni aamma mentalikkut, qaratsakkut, psykikkut aamma pingaaruteqarluinnarpoq aamma taanna sungiusarnissaa. Tassani sungiusaasussaavunga tassa anguniagaqarnermut tunngasut soorlu inuusuttuaqqat, meeqqat inersimasullumi aamma taakkua anguniagassaannik aqqutissiuunnissaannut mentalikkut piareersarnermi pikkorissaasussaavunga. Taavalu una sæsoni ukiunullu tullinnut arlalinnut anguniagassaannik suliassaqartissavakka pissanganartumik. Nalunaarnaqaaq. Pissanganaq. Nammineq kajumissutsiminnik suliaqartartut aamma pinngitsoorneqarsinnaaneq ajorput. Ikiortissaqarluarpisi? Tassa oqaannarsinnaavunga ernumanngilanga, massakkut annertunerusumik Martilu piareersarpugut, kisianni marluinnaalluta soorunami una aaqqissuussarsuaq kivissinnaanngilarput. Neriuuteqarluarpunga maani Sisimiuni ujakkaartartut peqatigiiffiit SSP ikiuunnissaminnik piareersimavoq aamma ikiulluartussaavoq qujanartumik. Taavalu illuutaanni aamma aaqqissuussaq assigiinngitsut pisussaammata ernumanngilanga ikiuuttussanik. Aap. Tassa aqagu aallartittussaavusi, kikkut peqataasussaapput? Aappi, tassa peqataasussat arlaqaalupput, tassa sisorartartut peqatigiiffii marluk Nuumminngaanneersut NSP-kkut aamma NÛP-kkut peqataassapput. Aasianninngaanneersoq ASP, taavalu aamma maani Sisimiuni sisorartartut peqatigiiffiat SSP peqataasussaapput taakkunani. Taavalu amerlanerpaat avataaniit tikittussat tassa meeraasussaapput inuusuttuaqqallu. Tassa aqagu arraa. Suut qilanaarinerpaavigit? Qilanaarinerpaavara meeqqat nuannisartut isiginissaq inuusuttuaqqallu. Qilanaarivara inuttut sisorartartutuunnaanngitsut inuttut aamma ineriartorfiusarmat ineriartornissaat inuttut illaqatigiinnerit taavalu suleqatigiinneq taavalu ataatsimoortarnersuaq sisorartartut akornanni qilanaarnartorujussuuvoq. Maani naggataatigullu aamma soorunami sisorartartut ataatsimoornissarsuarput maani qilanaarara immikkuullarilluinnartarami nukii annertoorujussuaq pilersinneqartarpoq tassani. Majak Heilmann, iluatsilluarniarisiuk, juullisiorluarniarisilu, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit. Ja, uangalu qujanaq soqutiginnillusi saaffiginnikkassi. Juullisiorluarisi. Tassa maani aallakaatitsivitsinni uteqqeriarutta. Saqqummersitseqqammerpusi. Taava alloriarnerup tullia sua? Imaak tusarnaartitsinissaq eqqarsaatigalugit soqanngikkallarpoq. Kisianni aamma Mikilu uangalu Tuutulu suliaqarpugut. Katilluta pingasuulluta, amisut, funkerpalaakujuttut taakkua aappaagu saqqummernissaat tassa sulissutigileruttorparput. Taakkua imaak pituttorsimavallaaratik tassami. Soorlu amisut. Ataatsimooreriataartartut avissaartartut. Taakku funkerpalaartuupput erinnat aamma. Immaqa uani suliatsinni ilumoorsaannginnerulaarlutik, pequarnerulaarlutik. Tassami live-imik tulluarnerulaarlutik. Tassa aamma Tuutu pattattorussamaaratsigu tassami. Uanga takorloorpara taamatut Siikumi Mikimilu aamma pattattuusarumaartut live-ini taava. Tassami siunissami tusarnaartitsissagutta aamma soorunami. Imaassinnaavoq tassa Tuutup erinaatai nuannarineqartorpassuit aamma atorivugut taavalu amisut uku nutaat saqqummertussat ukulu Siikumi Mikiminngaanneersut ataatsimoorteriarutsigit. Soorlu live nuannersinnaassasoq. Pissanganaq. Naggataatigut naatsunnguamik isiginnaartutsinnut arlaannik apuussilaarusuppisi? Uanga ila eqqarsarnera. Naamik, uanga una ataannguaq soorlu eqqartuinerani pulaffigigaluttuinnarpoq ila kiffaanngissuseqarnerulluta pinnguarlutalu nuannersumik pinerput taanna kajumissaarutigerusunnarpoq aamma ulluinnarni soorlu, qanoruna aporaaffissani pinnguartitsivallaarnaveersaarluta. Paasisinnaavara inuit anniaateqartartut aammalu taakku annikkusuttaraat. Kisianni aamma kajumissaarutigerusunnarpoq soorlu. Immaqa ilaanni ajornartorsiutaasinnaagaluartulluunniit aamma illaatigilaarsinnaanissaat qanoq pinerpoq. Taanna uanga taanna eqqaarusussinnaavara ila Siikup oqarneratuut. Qanoq assortuuttaartorsuullutalu pinngilagut taanna inissaminiiginnarpoq. Suu. Soorlu Mikip taalliornermigut eqqaanikuusaa tassami. Uagut qanoq inissisimanitsinni akornitsinni tulluarsorigakku piumasara pigaara uangaannaanera kiffaanngissuseqaannarnera tarnerit oqimaassuseqarani ikumaannartoq. Pilluarnarivara nammineernerit sanngisuussutsit takutiinnartarit. Ila, imminut nammassinnaanerit allanilluunniit isumalluuteqarnerit. Ila. Tassaniikkami soorlu. Ila, qassit minutsinnguaq allatarivaa kisianni soorlu kinaassutsitsinnut tunngaqqissaartoq soorlu tusarnaaqattaarnerani ila soorlu tassaniippunga. Suu, taanna aamma apuukkusunnarpoq ila allanik naatsorsuuteqarpallaarnata inuttut inuusinnaanerput pingaarutilerujorujorujussuuvoq taanna ullutsinni malugisarpara ingammik nunatsinni amigaataasoq. Suu. Tassami. Piumasarput pingaarpoq uaguinnaanerput tassami. Taanna. Neriuppunga aamma inuiaqatit tassami. Soorunalimi ulluni makkunani, ila ullukinnersiorluarnissaanni kissaallugit sapaassuillu nalliuttut aamma nuannaarlutillu aamma aliasullutik. Tassami inissaqartinnissaq ingiaqatigiittariaqarama taakku ila nuannaarneq aliasunnerlu. Taavalu eqqissisimaarnissaq ila sumi tamaani tavalluni, uanga malugisarpara ila ulapittorujorujussuusartut ullukinnerni. Kisianni uanga misigisimasarpunga ullukinnerit eqqissisimaarfissatut atussagigut imaattoq atugartussuseq taavalu pigissaarutit ila nuannaarniutillu pivallaarnagit kisianni eqqissilluni ilaqutariittut attaveqaqatigiinnissaq inuttut ila. Ilumut. Taamaalluinnarpoq Johannes Sigurdsen, Miki Thomsen, saqqummersi tarsip pillugu pulaalaarsinnaagatsigu qujanarujorujussuaq. Qujan. Isiginnaartutit qujanaq isiginnaaravit, uagut sisamanngorpat allanik soqutiginartunik juullisunnitsunillu sammisaqarluta uteqqikkumaarpugut, unnussiorluarina maannakkullu naggasiutigalugu nipilersoqatigiit Siiku Miki peqatigalugu nipilersortut takusaqarfigilaassavagut. Yeah.